Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Starmay sa Action Night Patrol magasunod sa dili gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Di kalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. Sabado nights, Sabado nights, walang patid ang gimmick. Pag ikaw ay very lucky. Sabado nights, umuusok ang music. Dito walang makakasingit. Sabado nights, siyempre Sabado nights, abangan nating kaibigan kahit kailan. Sabado nights, oh Sabado nights, ito'y bigay sa akin. Oh Sabado nights, cool na cool sa akin. My God, I hate trucks. Saliwat mayong gabi, kamusta naman mga parangga na montag parabati, region-wide mga parangga kita sa nabilin isa ka oras, 11 minutos karong adlaw
Sabado night, Hataw, Sabado edition, Petsa 3. Sabado naman edisyon sa inyo sining nga para tunturan sa kinahanglan liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Aton sining nga correspondent sa liwat na Manila sining nga pagdurong sa pinaka ulihi labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events, opisyal nga nabalag sa police blotter entry. Aton sining kapolisan Central Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang aton sinimata kag durungan oras sa kagabiyo ng aton sininga Patrol 2. Crosswind Patrol kay na pa nagalambiyong sa pinakabahin sa Metro Bacolod. Bantayan, himosuhan, amat-amat kapag dalom sang kagabihon Sabado night. Why tamang ginapangayo anano pa nga mga eventualities from where the action is. Action! John Diaz maga-responder. Back to back sa aton nga piloto. Action Papang Nixon Tahong. Ang aton mga pagbantay sa update sa balita national, international, update sa COVID-19. News Center, Boylog naton ang puwersa, Action Eden Abuso. Opda kita sa aton sining nga mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side. Puwersa ni Broadcast Engineer Oliver Pason, back up diri sa aton nga IT expert Action JM Baikin. Transmitter sa Control Tower, Barangay Tanok, Syudad Sangbago. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinahanglan ang inyo sinagad ang Kurmana Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Op din ninyo ako sa nabilin. Isa ka oras. 9 minutos nga pagpakalagad inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Ayaw gid magalipat, ayaw magpalipat-lipat, social distancing, wearing face mask, face shield, hugas kamot gamit ang habon, health protocol ina nga ginamando sa aton sang National Interagency Task Force on COVID-19. Ang atolay permi nga pagpahanumduma. Reminder kag rejoinder sa aton nga mga ka-aksyon basi malipat kamo. Kung sa bagay ang lipat unay sa tao, pero kung may naga pahanumdom, at least hindi ka malipat. Kay ang malipat, may guripat. Mabulubog na malakas ang panahon karon nga gabi, Sabado night. Although nga may mga porsyon sang Bacolod nga nagagulogalom, pero tiamat-amat naman nagabalik sa normal ang sitwasyon. Importante na nga ara sila nga maga-responder aton kapulisan. Kung gabi iti nagatiyog na sila, why nagkaparke ang ilang nga mga patrolkas sa Tubangan Police Station. Kinanglan libot nga libot. Police visibility ba? Importante na para nga mautod ang mga may mga malain pa sang plano karon ng gabi. At least pasalamat kita aton nga mga kapulisan niya ti huwag ginagkalipat sa inasining obligasyon kada gabi. Actually, routine na isang police naton. Police visibility,
saturation drive kung kaisati may mga surprise checkpoints. Part ina sa ila sini nga round the clock nga hilikoton orasang kagabihon. Conforme mga ni si Doralex Sedlex. Wow. Puwerte si Primo Doralex Sedlex. Wow, puwerte yan. Kami lang ko ng amigo yaw si Jerome Horizonte Salgado. Nabuot siyang amigo. Alin na kayo na Marsing Nina Manok Asal. Sa Dawis, Barangay 14, Steve Ramos. Pamati man sa aton. Salamat kay Steve Ramos sa Dawis na Barangay 14, ha. Upod ka mo ni Mitoy Aquino. Sa Tabuk, Kingdom, Saudi Arabia, wa. Para man si Jory Clamor kag si Dennis Richard Tibor Roma. Gapaurok-urok man. Ay, puwerte. Kay Police Lieutenant Colonel Norberto Barnizo. Newly installed na nga EP sa Kawayan Police Station. Bayad nga gabi da. Ay mo nga mga K9. Si Edgar. Primo Edgar Magbanwa. Dahil naman imog premise nga kwan. Ngalan sa FB. Doralex Sedlex. Mong ni Balaan Primo ko mo. Nalaman ko kayo. Si Ben J. Ben J. Ay nga bigit. Kay Victor Kwanda Tugap. Kag si Hasil Huhilya. Ara na sila. 1616. May gabi na kay 1616, ha. Watching from Inubaan. Sila ni Nining Servo. Sang Talisay kag si Chang Cookie. Chang Cookie. Sino ni si Chang Cookie, ha? Damo, ginabalan ang aton nga mga tagpalamati. Sige lang. Sige, check ta ng ato siring sitwasyon sa Bacolod. Ang report na aksyon dyan, Diaz Observation Report sa palibot-libot sa Tacbanwa sa Bacolod. Ginadulong sa inyo sa kalwan sang D3 Bayo. Aksyon dyan, tani. Sila ni Aksyon Papang Nixon Tahong. Galing gamay kami diri nga reshuffling. Minor reshuffling. Amo ginang life. Ha? Hindi mo na ako isa mapaktan mo. Abot lang na. Sa Country Homes, araman si Maribic Jones. Country Homes na saya. Si Edna Buntigaw. Bawa may gabi na kay Edna Buntigaw. Ayos. Sige. Oy, sa kay Kuya Maki Kayong da. May gabigid. Wow. Si Kuya Maki Kayong. Pulaw-pulaw pa. Aris Action John Diaz. Observation report sa patrol. Jan, was Jan. Away ka? Ara sila. Was-wasina. Ha? Sino arada? Was-wasina. Ara na sila, Gle. Ari na sila. Ari na. Sige, puno mo mati na ka mo. Kay Tiwas sa Santa ni ki Lunes sa Sabado ni. Oh, gani. Rikta na sa simana ra pa na. Hindi pa buang upod ko. Nasa simana ra pa na. Nasa simana ra pa na. Tino dira direct. Oh, swerte may duwala ka simana, may rikta. Mas papawal problema ba tatlo pa ganun ka? Si Papang ko yung awan niya problema niya basta ariyan na kung mais ya. Kung lagi kiti waswas gapo na. Waswas gapo na. May ara na siya nga bunlis kag may tanduay. Ayos na si Papang ya. Ayos na basta may teacher lang na. Mo. Okay. Kung si Jumari pa kaya butangan niya ko sang ang iyang panglot. Butangan niya sang beans. Sang beans? Ang gusto ito, pork and beans ba? Guwapo, ang gusto ni Jumare. Ano to? Taus? Ito ba na? Tausya? Ana? Ano to ba? Taugi? Buti yan eh. Black sausage ko no? Black beans. Black beans. Okay, oo. Imo niya ko steak, no? Gali kay sa ton niya steak eh. Amo nang steak ba? Steak ba? Amo nang imitali. Yan buwas na steak.
ang kwasa stick fish. Stick off. Stick ko. May ko stick ko yung stick fish. Ako na ang guaya. So, mayo na importante, bisa na nung papay, basta hindi malimtan ang padalondon. Yes. May padalondon doon dapat, kay Sabado, subong mong... Basta madunlan ba ko kapadalundon aksyon dyan? Ha? Madunlan ka kung may kapadalundon. Oo, lalabot na doon lang. Sino katigapa ito, Lord? Laban eh. Kung may ara nga ko na. Nga padalundon mo dito ga agil sa tilaok mo. Oo, namin kinaya ko may padalondon. Hindi pwede ba sila pagka-ingkip mo ito sa bulos, may mabilid mga bukog, disgrasya ka keda. Disgrasya ka keda. Ay, padalondon para tidalon sa yung agi yan. So, nagsunod na sa gulpin. Gani. So, magapakot sa tiruhay, at tigalamsop ng ang agi yan. Ano mo? Ang bala pa. Ako na mayo, dala, pati mo on nila, no? Kay, like, diba sa may area, sa station number 7, gadalamsop na ito ng agi nila, galing kay hindi di ka dalamsop ng agi sa mga motorista, may checkpoint sila. Checkpoint sila bila, checkpoint si Sir, sino din yung in charge, wala. Ano na station? Station 7, Action Director. Yan ni Captain Bonilla? Oo, nagabi na bira, sila checkpoint sila nga gabi, no? Galit yung mga botselingon, mga sinakyan, hindi ka dalamsot ng ilagi, Dora fraud ni sa mga mga tao nga wala sang kumpletong lisensya. Balik pero na, balik. Pero kung kumpleto ni mga lisensya, arangkada. Arangkada lang. Kung wala lisensya, balik tanay. Balik tanay, matamat lang. Kaya kung wala ka ni lisensya, ang taga mo rin bisa ni Simentado, ang talang Dora fraud ni nga, agyo mong. Laban eh, biglang liko. Biglang likob lang, nagkakatulkudol. Laban kita mo na nga kung may checkpoint na, ito iba na kulbaan mo. Iba ito kinakibang nila, mataga nila katapusan ng mundo. Dapat na, ano nagkipay mo yan, gabi na. May pasero, gali. May pasero. Ano ko balik yan, gali ito mga litson, no? Trisikat? Motor. Motor, tricycle. Tricycle, gabi ay pa mo rin oras, bla. Lagi ngagaw pa na. Ngagaw pa rin, dos pa mo lang kuno mong. Kasi siya mo sinuras, damo pa rin pasero, iba pa uli, pero mong sila balay. Amo ni, simpo, gila na, drum, drum. May ara ka rin nga galakat ka drum, abi ni papang drum ko no, gila tindog bla. Dako gito lawas. Drum. Ang lawas do drum. Ang litson gila yung manok sumo do, tag-sito tsintada ni ang bilog, no? Ang una, litson manok, sito 30. Subong? Subong 180. Kita ko di 180 peso, no? Grabe yung bigli mo, no? Mahal na ginang litson manok, ha? Gani. Pagbigyan pa kasi sa Vanessa Mayo. Ang iya to kali nga beer to nga beer peanut action erek. Ara na? Hindi to sa limnon. Ay, hindi nilimnon niya. Manigit siya gali. Manigit na yung butang sa bariguro daw beer? Do beer, sweet and salty. Pakadto na ko, no? Ara na? Alapit na do mga within probably this month. Tikay ako, nga ako, tikay pa kayo siya, peanut, gidya yung peanut butter, gidya. Area do beer peanut, sabi ko ganun ilimnon, gali manigit siya gali nga do beer ng kuroy. Beer ang sabor. Alam ko kamati si Ma'am Van and Doc Mayo sa Minnesota. Ang ako tayo peanut butter to mga ayo siya. Peanut ito mo yan, no? Peanut butter ito peanut beer. Di ka balo ka, ang makapulos yun yung beer peanut ni. Hindi lang niya ako, pero si SM dito tarada gini. Si SM tilaw? Kiti manin nga daan. Galing sa sabor ya beer. Tisingan para dito lang manolo sa liyaw. Basta mahubukas na. Ate mo ganyan makutod na rin kay Mambang kung pinala ni ma-inkip na rin sa kada oras, sa kada adlaw ni. Basta mo ng maning ang ginuluman sa beer. Malalaw na yung maning mo sa beer, no? Peanut beer mong. Beer, gani man. Hindi ka na mangita, guro beer, guro. Hindi ka na mangita beer, kaya harap na mo may beer. Maning ka pa. Gani. Ay si Inday Jerla Tansingko kayo na mandiriko ga gritsi mo. Ay ma'am Tita J lagre. Ga gritsi mo niya may gabi na sa imo action director kay Action Jan Diaz. Tita J lagre kay Micah, kay Miko and the rest of the family. Nami siya bukado. Abukado yan, gwapo-gwapa doon si Tita Jerla lang. Sa dito Isabela kung magalyon to niya nakwa. Magalyon to guralin. Magalyon. Siya guro nga kuan guro to nga sindaging kwa. Siya to yung umagi to bala. Umagi dya,
Gani, sila guro Sir Mark guro nagbatsi to guro eh. Si Toto Marco may paguro ka puli ba siya pa sa gwa? Tapos sabi sa gwa, nakabalik na to aw? Ay siya san odugay na Nakabalik sa Sir Mark, may ko ka balong na nakabalik. Kada puli na ni Toto Mark na padarayan ko na pa sa lubong. Kung hindi flashlight sundang. Ay to, Imported. Ay, imported. Imported, no? Imported niya si Kwan. Way nagatag si Toto Mark Mandilico, ya Kwan. Sang Local. imported. Sang local. Yung mga imported niya. O, Tita Son, dala mo ko da. Nadala kang ikaw pa ya. Tita Jay, good evening kay Micah and kay Miko. Ano lang halong. Si Inday Jerlan. Si Inday Jerlan ay ang liabi da. Oo, mugid sa akin Magsilin siya nga, oy, nagmuno to si Action Direct Section dyan. Kano pa sa lubong mo naman no, silaw? Basta mag-smile lang. Basta may ara niya dalaya, matik na si Inday Jerlan. Matik kiredo ni Sir Mark, no? Mga kamusta na Tita Jay, halong lang dala sa may barangay Panukoy. Pagpulti mo ng barangay Panukoy, no? Kung kabigil, misado na mga bangga-bangga. Ikaw na daya, close na daya. Gani, ang bala mo gali patang kung may mga matabok, kung may mga mag-hesitate, gila din nga magpangamot, hindi gila kagwa, gano'n lang alang sa urata. Sealed off ka gito, di ka dali di gwa ko may motor ka kami out, may salakyan ka. Gani, kayo tingnan, ano gali, na kayo subungang gabi, na timingan, nga malagulas days na kami to kalabay. Dito ko na incendihan, gali nga may curfew hours, gali nga pagkalas 6, sarado kitang bilog na nga mga bangga sa NHA. Correct. So ano na siya, local ordinance. Yan ang kabarangay, Peace and order, ano gali nila measure. Isang peace and order situation, sang paano ko, yung chairman na si Kagawad Peter, may noble, oo. Silo, di gali lang in charge. No. Amo na gali, so dapat na kalas di sarado na na. Sarado na na yung gate nga hindi dapat agyan. Mayo yun, di ikaw ginayaki kung may ano din ang kabatan, di ka gawa mong. Hindi na kadali guaya kung may mga salakyan. Kasi kung mga awat ka na, wanto ka lang pero basta di malason ka, makakibon ka. Ay, tayo malibot na din ang patrol. Montano na lang, libot na kada gabi. Ay, isa pa na ng patrol na suluda. Correct, isa pa na. Ano na ng police station, sulod ito ng alang, iguro, no? Basta malang alang kada kang mga corner kada. Makorner kada ang kung hindi ka hindi ka mag-trutisting kung wala ka basta kumpiyansa sa kagalingon mo, kasalan ka magpapanago. Laban Kaya hindi ka kapanago, kaya mga dakpan, kaya nilang alang, kaya tisarado na ng palibot, sinadra. Polo pang hold up kada, kagas no snatch kada riding in tandem, disgrasya kada. Dapat mayo na sa kurumag, POT-aw. Kung sa may mag-POT-aw, itip gito. Mayroon, kasi ba mga barangay, madumduman nila, kaya may mga barangay, gidya nga close actionary, kung within isa lang gidya ka area. So, damo mo sa eskinita, kasi problema sunod na nila mo mga policy, nga mga eskinita, pag oras nga mo sina, nga mga tinion, para may kawam na mga krimen, kinamatay, kagiban pa, masunod, alam na pagpataksa mo sina oras, ang matabuya, pag curfew na, one entrance, one exit na lang. Correct. Kaya para dito na lang matutok ang tanod o kung dito matutok ang barangay na kabantay sabi nga barangay, police station. So masapos para sa ila, kasi isa lang inabalantayan, isa ka entrance, isa ka exit. Ang kinalain na rin sa may Panukoy, nga nakita namon, ang gate nila is naging semento, Kagimo niya sa San Salon niyang amon gate? Hindi ba lang nga gate nga kakas-kakas wala kakson mo, balik mo lang? Ay, hindi na pwede yung marami isa ka nga doon na, turutuba-tumba, bla? Hindi mo na mong. Ang gate na galing nakasansalon, hindi may kandado. Permanente na siya. Kaya galing siya sa iba mga barangay, kung hindi na mablas, para mo ba si Budlay na yung mabutang ka lang kawayan, sa giaplak mo lang. Puso niya lakaron, kakaso niya. Ako sa teklodon niya sa mga kawatiya. Gani. Kaya mas mayo naguro iba naman. Like, ako mga barangay like Motivista, do ka-close gin nga do, isa lang doon sila no? Okay. Ang mga rapid ng mga barangay, like sa area, bisang barangay sa Dumanan, tikadako ka na sa barangay Dumanan. Damo ko dalutsan? Damo ka dalulutsan, no? Ang barangay Panukoy, barangay Singkang, may mga lulutsan man sila, pero hindi tanto mo sila karamo. Pero within bala parameter lang sa area nila nga dako gina populasyon, no, para matikawa na mga kinawatay sa kaangay sila dira, no? May iba pagiging mga purokman mong na mga sakop sila dira action na Eric, no? Hopefully, ang iba ng mga barangay, may mga kaangay sila mga peace and order measures, kaya para masunod nila, kag hindi ba na magluntan na kayo doon lately ni
based on the record, doon lang masyado sa kaso sa mga kinawatay, Oo. mga related incident, based sa mga area sa barangay Panokoy. Actually, kinalibot kami. Na-amaze ko to sang nakitaan ko nga mga gate sila palibot mismo. Oo. Ila preventive measures action, Eric, no? Oo. Amo ni oras, sorry, no? Ang mga patrol cars sa mga naglaylayan nga police station, kalibot na. Ara na? Pero do, ang iba, dito ga, ano man, ang iba natin kira maka-action, do nakulbaan, o kundo, naglingin ko rong ulo nila sa pagpasaka sa GCQ. Oo, ngaw. Kaya doon ay naging masyado, may nagagwa mga gabi. Bagay, ti kuway ka naman nandiyan kantuan, kiti ang ilimnan, sumong limitado naman lang ang oras. Ti, why na lang balay mo na lang kayo, gusto mo minum, bakal ka na lang Sa bagay, kaya mo rin nakitaan ko mga malaligyaan, lahat mga kalanaan, mga ilimnan, Oo. do kadutay, nagit sa may nag-rorlagaw, may Oo. nag-bulubanding, abi, kag standby. Gani. Iban garo na po kuribong anay, watulaton tani magkrukalmang sitwasyon Gani Kaya man, kung magkrukalmang sitwasyon, tidak naman ka mamatamat, tiwati. May nga na dyan kay ining adlaw, do gamay ang turnout sang kuano ka COVID sa Bacolod, no? Ay, oo, kay sa mga naguro nakita na natin na rek, kinaniligat, yabe, tamo kito kitang testing mo. Subong do pinata subong do 36 lang, pila man. Nagnubo na kita subong naligat, ito triple digit dito ya. Gani, ti kabay pa nga ma-sustain na lang ni isang aton nga mga pumuluyo. Blang di naman dako aton kaso. Dumdumaan kaya sa nag-duty ko kung Domingo, pinaligdan ng semana, ito mga 130 plus. Oo. Gagdamo. Subong at least nag-double digit na lang. Siguro, ano niya, amo niya ang mga resulta kisa kung dasigay ang contact tracing, testing, tapos sila ma-detect mabalaan, bila yun, hindi na magdugay. So, lima, gama na makita ng diferensya kay ganubo na sa mong. Oo. Ito ang kaso sa COVID-19 action ere. Pero itong police bulig, mano, kay sige mo nilang biyong, may mga ko gid ang tanan nga mga protocol, kay one tikto ang mga implementation sa protocol action ere, apos man sa ila, Gani. kag hindi mabudlay sa gobyerno lokal, Yes. sa Bacolod, nga ma-implementar ang mga policies sinidres. Sa mga kapoy man tinisulod ng balay ay, Oo. kapoy man Hindi sa bulsa sa mga negosyante, pasuldo. basol ang gobyerno tanga mag-istrikto nga papatuman sang quarantine status kiti ang kaso gasaka mo. Oo, Kay kun gukikigid sa saka. kay kun ganubo man ang ting aton nga gobyerno lokal gahatag man konsiderasyon. Exactly. Kag kita mo, subong, why sila nag-appeal, anay? Usually, kung makita na nila nga do pwede lang man, at imapil sila, kalagiti subong do ng ado alang-alang, pakit siguro kita din ang ligad, abibi, pabatsagon, taray ba naman publiko, kung duwa yung gusto na konsindi, kung ito ang COVID-19 Gani. Nakapya man naguro, matamat man, Anyway, siya matamat man ang kaso, pero hindi magpakampante. Nung kagid, hindi kayo mapinagusto, kayo na magparanda, di na kayo basi matapakan sa bulang, sa blakag mag-iwi-iwi, o to liyaw. Laban. Abot dahil kung matabakan ng bulang, tamo nga rin enjoy na kita, tapos nang patama ta na pinagusto ta, gulping rin sa ulido, naglangalang sa oras. So, yung balik naman sa kanding, may bang sa... Kita naman tamas na. Oo, mo kirik, balik naman tayo, problema naman na luhat ang tanan, hindi lang isa apektado, do halos tanang yan apektado, gina-action Eric, na. Pero subong nga panahon, do damo, gina-request, gina-gainit ang away politika sa mga pungsod Pilipinas, na. Kita ko di ba gabi, hindi sa ako nung pamakot-mangkot, dito sa ako kung ano marabang kay Pacquiao ko kay ano niyo, bahala. Sila yung Ayun sila da, dinata niya sa lokal na niya, kay bayi na sila hinaway da. Gani o message sila sa akong diya pamati. Sila ko na makoti, dason lang na. Dugay-dugay pa ito gani ang pawayan na sila. Butanti, masulban ng COVID-19 para ka pinagusto naman ito kag makaranda sa dadiot. Ano na mo na parang din training, may vaccination. Iman nila pa bakuna, na kung may bakuna, parang kay para wag ito problema. And action na rin ka, sa tumakakson namin panyempo, kay nagaling kay do nag-ulan. Pero dasig naman to, nagtulot-talite lang naman. Pero mo ginaling sa Panginoon, kagabi may natugaplak to nga motor sa may Araneta. Ang lakson, wag yung nagpoli. Nagbalos naman ang lakson siya nga gabi, mga 20 minutos pa nakaligad. Nagano? Tugaplak man kiti alin sa okasyon, alin sa Talisay, drive motorsiklo. Lumba? Isa naman isaw ay sa kontra. Galang kiti, ang paminsaron niya guro, ang iya panurukan doon nagdubli. Basi drink? Ate amogid. Ang bali siya Cordero, yung Cordero. Oo. Sa Station 3, ang bali ti, amogid siya resulta kisabla ko na amataga mo do driver kaya na totoo, kaya bisan hubog ka, drive ka pa motor bla. Dapat kung hubog na, hindi na dahil mag-drive. Yes. Kaya delikado sa dalan, kay okay lang ako mabaka nga, sige lang, drive lang man ko. Kaya kita dadaan mo,
duwa lang nakabutang mo, may upod ka sa dalan ko, kaysa matsagal mo, may upod ka kung wala. Tuod, no? Kaysa, nalang-alang sa kaina to, naging saruso yung lang gater, sa kilisang dalan. Oh. Di nag-ano sa nagsaka sa gater, sige pagpadalagan niya, kundi marka to tsura naman kaina. Oh. Abal to kaina sa pulis, layo pa Oktubre, nag-maskara festival ka naman ba? Gabi mo man ito mo, nagwarka man ito ang tsuraya ka ba dalan? Ayun. So, gabi mo man ito, ano mo ito sa kagina, sa kasakit, to sa tsuraya, ito na batsagan niya, nagurong kasakit na. Oo. Duda, kalapad ko sa palak, tsuraya no? Motorsiklo dalaya, may mga damage sa motor, ang samo damage, ang iyay tsuragid. Kaya mga dapat kung nag-drive kayo na inay, kaya sa pagpadalagan, kay kagkunubog, hindi naging mag-drive, kay delikado, safety is your priority. Sa mga dapat ka. Ano yung makaksyon na? So far mo ng pinakonstitusyon sa palibot ng syudad, ang tubang diri sa Regional Hospital, do Kalinong, masyado, diri may nag-pansing ng mga ambulansya. Damo so, na po na Damo naman na bantay sa pasyente na sa guay. Oo, damo. Diri, makaluluoy ka rin sitwasyon nila. Kung diri ka pa sa emergency, abi, waay ka, hindi ka maging pwede ka sulod para diretso sa may digto, sa may waters area. Gani? Maulat ka gidi, kasi emergency case pa mo kung ma-admitted ka na, ginakulang dahil kitang bed capacity, tidiri sa katambay sa guao, iba rin madala sa lakyan, tidiri sa gusto sa standby, bala? Pero may man bala action na rin, kaya mga establishment, rin mga balalagyaan sa tubang emergency room, kaya hindi man, ay magapanaway, tinasindihan, magkaroon nilang sitwasyon, gama, kung bisan ka, buong ulan ka nagatalitig, hindi ka sulay, pero iban ka tulutindog, ulan, importante. Pag nalabagan ka sang gwardya, pelido, sang ginabantayan mo to, makapalapit ka na yun Gani? Kaya iban ginakulbaan, may masunod tabo to sa ginabantayan, kung kitawag itong ngalan ko, man na iban doon ka palapit, man, tapos ka dinalagan mo sila Iban ka kay Hebion, Draymond Japon, wala ka may mo, kay ting, ang mga sitwasyon rin nila. Ang kapulungko, tanan doon naman siya ko, kuluriit. Oo, korisong nga masyadong doon kasubo. Kibla, diba? Kung mabla, pasinti mo, di makita sulod to. Tarabanan pa da, Andre, kita ang ko inabi sa turpin pa rin, Di ba ko na, Andre, naksyon, may mga ulo edad na bala? Tapos, ang nabati ako na ligad, ang mga gabusong, bala nga dari mabata sa ospital. Oo. Ang ward rin din nila, do, bate ko, COVID ward, bala ginakatuan sila, katigol nila, ball sila mong. Grabe, no? Iban kasi ginakakulbaan mabla nila nga yung bata kada kana ba sila matapikan nila COVID daw numaman nila ba sa iban budlay niya iban ba lang sentro ta banuan na naton bata no gani kaya importante subong safe ka gidya kadua dati ang balayran pag iba sa uli kiti kundra ka lang sa babaw man sa na pro regional hospital na may mga bulig dito so hindi likawan mga bayad oo kung sa mga sentro ka lang makita kita kaya sa imong mata compare kung diri sa ospital ya mga palis kaya diri ginalikawan di ba nilang COVID-19 yes pa lang yung pasulod din nila mo kasi di mo makita anla kung may bulig ko no so amo na ko ginano sa iban so dapat bawal gid magkasakit subong nga panahon kay kabudlay gid sang sitwasyon makakson ka rin gabi doon bituon sa langit kailan kayo may gurugal o mal kailan kayo bugnaw lang basta bugnaw lang hindi na magulang kailan kayo na sa kagahon ng buong ulan kunting ulan kayo na sa kagahon talagang ko rito hindi ito maguntak ito mo ito bunok yung nga doon nagabundak sa mga gabi okay lang ito bugnaw lang pa yun pwede na magbuong ulan kung magulang, hindi kayo parintan. Hindi kayo magangangak, hindi kayo magtangla, basa ang dila. Laban! Mga kakon, so far mo ng pinagkutuson sa palibot sa surat sa pagkabot siningya gabi. Bantay sa rapid na kamaditalay sa natipon yung mga sa patrol. Samtang kita balayan sa gihapon na galambi ng sa mga dalanon sa palibot sa surat. Sa totoo mga kakson, tandaan nga isa sa
patrol ang tagibot sa Bacolod Action John Diaz mula sa Butana sa Action sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat gid Action John Diaz sa Thoriabet Live Report sa Patrol 2 Crosswell Patrol. Ang sitwasyon sa Bacolod at daw may mga nagingagaw pa amat-amat na panghimos. Iba yung ngagaw na puli kiti korpyo na gidman. Ang iba na nagigagaw puli ti halina sa ulubrahan bla. Iba na naga-inventaryo, iba nagapanghimos pa na, iba nga nagapaninlo pa na mo. Sabi na ko isa nga magwa sila ko sa pasado na rasjes, maabta pa sila korpyo. Pagka kiti atwa nga kapulisan, nakaintindi man sa sitwasyon subong. Ang ato nga pulisan nga ayo ka na sila gamaya okay na na. Kaintindi gina sila. Tuntunan tak-ana na sila manakop. Luoy mas sa matakpay kiti mamulta gid. Ang ato ka pulisan na ginaobra na nila obligasyon. So may harap pagid man kay ngagaw kag may nagabiyahe pagid man. Pero sila kalaka na gid. Ayos, balikan na lang karon sa Action John Diaz sa mga nanatipoy sa liwa police report sa panlibot-libot sa Tacbanwa sa Bacolod. Ang report kinabatian bago langid, ginadulong siya sa kalawasang D3 Bayo. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Agapasimbangwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas ka balanse, matuod nga
kaibigan. Pagdayon Aksyon Radio. Pagkulong kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Bakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Ay nga bidira kag ginatamyaw talang dira sang happy listening sa kay Jinky Jalagdon. Tamyaw ilang happy listening kay Mr. B-Boy Villasor, Vanessa Mayo, Noel Amar, Alex Montesa, Milili Oligo, Bea Jonathan, Michael John Sison, kag Energy Fans Club President Dennis Richard Tibor. Teresita Orita Kahura may gabi dira kay Tokayo Eric Moico, sa kay Rosel Risco dira sa Barangay Blooming Treat, Banuma sa Morsya. Paring kita sa guys ang Tokyo, Japan may gabi. Barkada ng Bayan, anybody anong title sa background music na Action Eric? Okay. Papakot sila ha. Ronnie Gordon and family, may gabi dira ha. Toto Ronnie Gordon and family, happy listening. Kami ako lang si Maninoy Panoy Dinaluna at si Maribel. Alin kay Juan Miguel Digumon. Kay Jo Marie Caliso Gomez. Mayad lang dira nga gabi, kag mayad lang dira nga pagpaurok-urok. Jenny Solgonda. Kay classmate ko Ramel Pagsubiron family, happy listening. Asawa ko kapamati si May Balsumo. Alin kay Simon Lawrence Villarias. Kay Divino Milisa Jr. da may gabigid. Kapaurok-urok kid. Sa kay GNP Game Farm. Huwag man si rin kwan ang aton nga fire truck. Huwag man sunog. Romy Castillo, Barangay 29 nga monitor sa aton. Kay Malisa Magbanwa, Bungga na yaamon amon bangga sa Panukoy. After mag-alarm ang curfew, close gate na dayon, alert gate ang mga tanod. Proud to be Pahanukoy nun. Siling ni Malisa Magbanwa. Greet ko lang da akon kapatid, ang akon kapid gali. Happy 13th birthday, Margaret kag Mariette Esteves. Okay. Happy birthday kay Margaret kag kay Mariette Esteves ha. Alina kay Joconi kag kay Egse Cabarles Esteves ang panamya. Ay, puwerti bunggang ko ni. Ang birthday kay kapid mo. Si Herminia Midalyara sawa. Si Mila Milyara sa pool, good evening. Kami ako namon SK Chairman sa Barangay 33, Noel Jan Digumon. Alina kay Juan Miguel Digumon. Herminia Midalya, may gabigit. Donald Soriano,
mga Soriano family, happy listening. Rosalina Arellano Espadero, Jocelyn Libuon Dispuho, si Alexis Wingwing Torre from UK, tamyo lang si Nanay Malo Torre. Kaya sa Valladolid kag sa pamilya sa Paranaque da. Rin na kay Alexis Torres ang UK. Oy, Toto Kerwin Hamindang, kumusta nila si Toto Jude? Donald Soriano, Barangay Mulubulo, pamilya Soriano, dahil kay Donald Soriano. Diding Alohamiento, Antipolo, Pontevedra, Rasya. Salamat kita. Nomi na pod sa Mansilingan, kami ako lang si Leo Neil Roldan, alin kay Rosaleo de los Reyes. Sa kay Bet Tumangan, si Bet Tungaman nga parukurok man. Jeff Magtubo Hamantok, si Katendas Lasali Auki Di Sosa sa Sambelay sa Rasya. Kaya pa urok-urok sa pamati. Kay Michael Gucci Atir, Idna Buntigao, kay Manong Mario kag Manang Erlinda Berdifrado dira sa Florenceville, napaurok-urok sa country home si Marivic Jones. Ara gisay ka paurok-urok ko. Night patrol gin ang ginapamatian niya. Ay, puwerte. Si Edward Tahunes sa Purok Sirisa, Barangay Oringaw, Kabangkalan, check attendance na. Cory Bidaha sa Kuwait, Warli Tunisia, Michael Di Chosa, Iboni Butser sang Germany. Wow, daras laga purok-urok yun. Salamat ito. Leia Margarita Ivalia Sting Bakin, Pamilya Alvarez kag Aguilion, ginatamya wilang kapaurok-urok gin siya pamati. Sir Edwin Pineda dira sa New Jersey, may gabi gid. Salamat gid kay Ray Baryoga sa Barangay Pandanon, DSB. Manjo Arnejo, may gabi. Toto Samuel Castillo Armitada sa Valladolid. Elias Bandada sa Saudi Arabia. Christine Minyes Villalobos para sa Barangay Pandanon, DSB. Gapa urok-urokid, no? Axel Roger, kakontak kami dira sa imo, palihog lang Axel Roger, no? Sa basa imo dira linya. Marsing Nena Manogasala, Raser Pervelo Osyo. Ayong gabi dira sa imo, no? Marvin Solidarios Abdo sa Malingin, Bago City, may gabigid. Kay Manang Sonia Dilatori Delgado, ha? May gabigid kamayo lang nga pagpaurok-urok sa Action Night Patrol Program. Marky Labanon, may gabi dira kay Marky Labanon, ha? Jeff Magtubo Hamantok, isa Mrs. Judith Calves Panposan family, kay Jong Bautista, may gabigid kay Jong Bautista. Good evening, Eric from Kagawad, Palma. Ay, pwerte. Si Kagawad, Palma, sang Barangay Punta Taytay. Nagabidira kay Kagawad, Palma. Nagapaurok-urok isaw. Kagawad lang si Louie, kag si Bea, kag Kagawad, Palma. Aling na kay Jong Bautista. Paurok-urok ka na, pamati sa Action Night Patrol. Ay, puwerte. Di ba ni sa Mayo ya sa Minnesota, 24/7 niya nga naga-monitor. Ayos! Sige, i-check na ng report na Axel Roger Gutim. Ara na sa noy, bugtaw na sa guro. Kaya na pang bagtingan na, mag-isa ka batsyag, no? Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, aksyon, radyo. Ting, ting, ting! Ayo di purma. Ting! Sili ni Axel Roger niya pare gabaga ng kuko. Doon ko sige ala ka tugtugak ng baog na na. Ya, marawa. Way mag-ring ako cellphone. Anong ning cellphone mo nga pabakli na bla kay Total Big Boy bago bla. Lumali boy ko na kasi naka-angot na ko, boy ko tani. Naka-silent ko ng cellphone mo naman eh.
Why gidya ka rin nga tupad ko eh. Why ko subong nga, kuhan kaya balog ka kondisyon ko. Ba kondisyon ka gisubong? Sige rin ni Oliver, paso niya ba si ko nag-brief na lang, kung brief ka plano, pala nini, ma-brief na siya. Tapos siya na-report naman na pag-ubad largo nga naka-brief na. Ayun, kasi kung ano lang ang kayo na pa. Kung kayo na pa magtinga na, may siya kabati da. Nakakuhan ko naka-hakbat na ko, tapos Hakbat pang-lotion ako. Bao, pwede ka. Amo nang imo gali ko, schedule kong gabi, antes ka mag-report. Grabe, imo nga style ba? Subong lang kasi weekend mo. Kung sa bagay, weekend sa mo. Kung kay boss, may ka man duty. Kung weekend, kung kami ni Mrs. Weekend presentation kami. Bao, pwerte ha. Wow! Ini nga ugat. Ini nga ugadan so good subong nga gabi. Oo. Hasta sa simana, guro ti isahano ka na guro ma-report ni sa night patrol. Oo, nalaro din na lang ako ba't na raw. Si sino? Si Migo ko Percival eh. Percival? I-check na sa likod na mo. Hindi mapakuan, mapa-Japan si Percival. Ay, galing. Ati, ang ngayon gito siya. May obrat sa cross Japan, ti mapa-Japan sa kuno Oo, kung pulis na siya, kung pulis na sinaguna na pulis, nakakaki. Ayo di purma. Naglisensya sa niya ti Action Eric, malisensya na ko si Mon, hindi na ko naka-report sa nipato. Kung niya pa mapa-Japan ako Ay, lingko gali. Di ko may ano to sa Japan niya, may obra na ko to sir. Ani ko to sige, good luck na sa obra mo da. Ako ganyan, adlaw gagi ko sa Japan. Di nga Japan ang imo niya man. Ayo di purma. Sige. Sa Tokyo, Japan, guro tayo si Kinaron Sagay Ate, aragan man. Regards si paring Kinaron Sagay. Si mo niya, regards lang ko na kay Migo Roger pwerte si paring Kinaron Sagay galiga. Regards siya ang kuhan, ang Levi's sa blang original. Kasi pabati siya bla. Bati-bati naman nga. Di kuhan ni. Isla mo naman bagwaw. Ang original galing nga Levi's ko magpuges, ganami pagid. Ay, gali. Pero kung may bago, nami pagid. Ayo di purma. Grabe ka pa sa burno mo pala sa likod. Gali, may buno pa kay paring Kinaron Sagay. Gali ka daw, ikaw mo lang kilala ni Parikin. Ay, galing ka? Oo, ako galing isa na. Natalimutan niya na ako May galing mo kayo, may yarak ka pa Levi's nga pudis. Sabi ko galing kung ang kako, wisik-wisik lang naglit agi, paglikagyan ka lang. Ayo di purma. Ikaw mo na nakilala ni Parikin na kamatagaan niya ka Levi's. Di, nakibot mo lang ko ito nga agin. PM ko sa siya, manghod lang siya blauton. Si Pare Awin. Kita na ito sa Bacolod kay nagtugon gini si brother nga baklan kay ginsang mayo-mayo gid. Bao ti mayo kay pananggay ka ni Parikin. Sok ko kag parisa sa dinggo kag sang combination sang black white kag red nga Action Radio nga uniforme nga polo shirt. Sus! Ha! Pwerte! Yung palakpak si Iwo. Laka! Ayo di purma. Laka! Interview ta sa mga kilala tadi nga haraman sa pwesto. Sus, ang tag 300 kinagpamahal na 500. Ayo di purma. Hindi yung tao malipat si mo, di tatak na dahil Roger Gotti mong, hindi na ko na matingala. Dahil sila kong gali sa ilan ko na, sir nga, mapagamo kagid. Kaya sige lang, Roger, kaya nalipay mo kami bilang ginakato-katuan mo kami diya. Tiyama. Pati, bilokan man, sir, sa ako, di man ko sila nga, pero kung latag kagid man niya labgit, batunon ko pa ni, kasi pinagipusuon mo na mo. Natural. Budlay, balibaran ang grasya. Oo, ganit. Pero silingkot ang trabaho, isa trabaho gina. Basketball ako, blakadlaw may mga balita, di blak pagkatapos ako, hindi niya pwede nga di ta pag-balita, labi lagi kung may mga lag ko ng insidente, bala. Gani?
Oh, siling ko, pag biyo, siling ino, sosyalo nga. Kasi hindi ka na ginatasok pa na sa bulsa mo. Yeah. Hindi na na-pray na hindi dahil ko na daw daksok pa sa ibon na lang bulsa. Hindi na papatugay ha. Pre, kita ba yung Uniforma. May kapitan nga nila nga, nasugis bulsa ko, bla? Oo. Kung hindi na ka pa, sige na, bla. Ikaw, bla, daw sa talagsara na. Gani. So, pag bukal ko, sa gatos nga daan-daan po, balik ko siya mo. Uniforma. Tawawa sa unas kilala ko sa unam lang. Interview politiko. Lala ko na mo. Interview politiko ito yung upo dyaman midya man interview duwas lang midya interview politiko. Ang interview ng upo dya kaya harap masih kapamati gapangilay. Gapangilay ito tapos interview politiko mo. Sa ulit niya pre, kung commercial break. Niya pre, sunod sa akong CR. Ang pobre ni Sintema sumulod si CR. Niya pa rin may ginatag sa akong preo. Niya buti magina pre, timing na pre, kaya pulo pangapi tani pre. Niya timing na, kaya commercial break mo. Masunod niya, pilo-pilo kaya mga gamay-gamay bla. Ginatag sa, ginsuksok sa rilos ya. Di medyo para na simulado, mangkunabi, pagwa yan, di pawala pa lang siya eh. Magwa ito sa sagwa, ginko yung rilos ya. Kaya ginasok sa upo dyan mga media mo, ito, tapos ng interview mo. Sos pagko, siya, igo yung bukaron, 20 pesos. Napapatay sa gutas, klala. Nanano itong interview mo, ito 20 pesos. Hindi kayo pala pangapi mo lang eh. Ay, pinagin ng kape, Ako yung tawag ko gani, galing kayo ay isabat doa ka ring. Kaya nga ako plano, salamat di ka, basi tapuay ka na kwarta, imo ginigay sakripisyo, salamat yun Galing ka heartedly given gani man Pero hindi man, kuluking ito, suman mo na, Uniforma. Nagadiman kayo mo yan, sige na kasi ito ginalingaw mo ko sa ibang style style bulok mo na yan, report na sige na, may chimpo ko. Nakakanto sa koleksyon ko sa balita mo. Balita ka si Derek Saton. Anot na? Saton direct si Derek ka magkabalita. Ang talay sa sinese kasi matulatawa man si Derek sa buong Ate Mayo. Pero kadamo man sa mga balita kaya sa banwa sa syudad sa Escalante may ginlabo patay ba kasi babagit sa sinerek ang likod sini kaga ulo man. Grabe ba? Pasado alas 4 taklas ang hapon sige na mga hapon daw mga alas 4:30 garo. Sa may purok mahugan ni Uno sa barangay Pinapugasan, syudad sa Escalante, medyo malayo-layo ni lugar. Ang natabo ining pagpanglabo. Ang biktima gikilala kay Julius Torquato. Grabe nga apelido ba? Apelido na palagpat. Lang. Kasi kung pagagawa-agaw guro apelido lihi sa guro agaw. Ibo gulo mo sa mga gamon eh. Gani Julius Torquator. Budlay pronounce mo Aligato. Grabe anyo sa ginan. Grabe pa rin na middle name ba? Aligato? Aligato middle name, Okay. 39 anyos, soltero, residente sa Purok ni Barangay Pinapugasan, Ciudad ng Escalante. Ako ay sospitsado, ang sospitsado identified naman, pero galing kayo nakaplag yun eh. Ang suspect, kilala kay Ronald Selma Bantog pang yang middle name mo. Middle name mo? Di man basta-basta. 33 anyos sa edad, may asawa, kag-residente man sa mga lugar. Nabatod sa kapulisan, mga alas 6 ng taknasang gabi, sinigagabi, ang among report. Halin sa Vicente Gosilo District Hospital, nagtawag sa police station tungod nga mayara nga biktima sang pagpanglabo. Nagindala sa among bululngan. Tariswaya ang hipe nga
sa nga Escalante City PNP kinain nga nagdatag directive sa iya sini mga tawo na mag-imbestigar sa sini nga report. So ang alert team nagpadulong kag upod man ang investigador sa nainabitan nga hospital agad nga i-verify ang ining report. Sa pagkatapos nga positive nag-conduct sila sang ila sining investigasyon. Okay. So sa report nga ang gamit sa suspect sa pagpanglabo amo ang binangon kuning bulo binangon kag ang rason kung nga ang nagluntad ang paglabanay bangod sang hindi pag insindihan ay o kung may ara na nga daan nga tima-tima kag dito na ukat naman ang ini nga mga personal grudge sa tunga sang biktima kag subong man sang suspect. Nakangkon ang biktima sang hakwon o kung pilas tuga sa pagpanglabo sana wala nga mahal sa iya sining abaga naglambot sa may kanya di Black Sunerico sa may liog kaya may ara pa sa iban nga pilas man sa lawas kaya sa report masubo sinerik kay pag-abot sa hospital gindeklarar rin siya sa ating physician nga dead on arrival. So pagkatapos sina ang follow-up sininga gabi nga voluntary nga nag-surrender ang suspect sa isa ka barangay Kagawad dira sa barangay Pinapugasan pinagi siya kay Kagawad Fernando Distora. Si Kagawad Fernando Distora amo naman ang nagparawag sa pulis at nagpaibalo nga ang iling nga suspect wala gid man gali siya nagpalagyo kundi nga nagapangita man siya sa middleman para nga maka-surrender siya sa pulis nga ara sa safety ang iya sini action erecta nga kaugalingon. So masubo man o kati personal grudge kag wala pagitkidian ay nagresulta gid sa kamatayon kag pagkapreso man sini isang suspitsado. So wala gid sang daog sa ila kati dawa naman na nga ang imo man nga tubangon nga kaso homicide. Ti kadako man nga kaso nga tubangon. Gani. Ang isa to yati daway na gid sila nga kun anano pa to nga pabuton abi ang kundi nga himuson na lang tungod kay napatay man. Sus. Ina tungod kay sobra nga pagpainit sang ulo kag wala na generic na kapaminsar kung ano ang matabo pagkatapos. May shooting incident man nagluntad sinigidawang nga gabi sa may Hacienda Florencia, Barangay 18, Barangay 18A. Sa kwan ninyo, sa actually, siyudad sa Victoria, sa tabo ang among nga insidente. Okay. Ang report, alas 7:35, sinigidawang nga gabi, Julio 3, ang identified nga unidentified dali lang ang suspect wala pa makilalaan sa karon pero biktima gikilala kay Francis Ligada Ako Riba 23 anyos ang edad pa lamang kag residente sang Barangay 1A sa Banwa sa Manapla. Ini si Aksoneric naga-duty ini bilang security guard sang Victoria's Milling Company. Ang report alas 7:30 sinigid lamang nga gabi na baton man sa kapulisan ang personal mismo sa Victoria's Milling Company amo ang nagtawag sa police station sa nagpahibalo nga may ara nga shooting incident. Immediately nagbando man si Police Lieutenant Colonel Ed Corpus kaya sini nga mga tawo na mag-conduct sa investigasyon kag suno sa report samtang ang biktima nga security guard himo sa iya sining toll of duty sa iya sining post dali lamang nga inisya gintiro sang wala pa makilalaan karon nga suspect kana kangkon siya sang gunshot wound
sa nagkalailan nga bahin sa iya sining lawas kag gindala gilayon sabay sa ikayang Lawas Foundation para sa medical treatment, pero pronounce man ini nga patay ang ini nga security guard. So no, sa report lantaw karon kay man iya sining service firearms amo ang 12 gauge shotgun nga sa diin nadula sa tina ang iya sining seryo ang iya sining cellphone tawag kag posible nga ini ang gindala sa mga suspitado kung suspitado sa wala pa karon may balaan nga direksyon. May duha ka mga fire cartridge sa kung nakiyos ang bala sa caliber 45 pistol na na-recover sa crime scene sang among ini ang pag-imbestigar sa kapulisan sa syudad sang Victorias. So panay pa kay investigasyon sa kapulisan niya sila sa Victorias may kantaran sa sining kaso. Sa aton man sini actioneric nga follow up ang driver balato nga si Richard Calandro sa tong nakabunggo sa duha ka mga nagkalamatay ito mag-utod gagantiya ara pa sa ospital tigin release na nasuneri ka ina kamanti tapos na ang prescribed hour of detention. So ini ang release na from the custody sang Cadiz City PNP. Buwas, ika-54 katuig nga Saturday celebration sa syudad sa Cadiz Prote. Face-to-face nga programa, wala. Virtual lang tanan. Congratulations sa aton sila nga amigo Buyet Unapin. Kaya mo nagdaog sa painting competition. Ang ginrawing nga Black Suneric, kinabalang lakawon bilang daw tay-tay na bilang kahoy. Naman ang drawing yang perti gidya kabuhi-buhi katama sa dagat. So siya may champion 30,000 ka pesos ang iya sinay nga premyo. Tega siya makadto lang ko tubuhas kay base kon baratuhan niya ko. Ayo di purma. Bili ba? Nag-champion siya mo. Oh, okay Kaya mo na action, Eric. Sige. Kaya nga ito mag-report. Okay. Daw mga kuya, mantama. Balita. Kag informasyon gikan rin sa masyonat sa Cadiz Norte Kabansang probinsya ng Negros Occidental. Una sa balita, una sa aksyon. Hindi sa aksyon, Roger Gutim nag-report. Sa Bacolod, aksyon! Radyo! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat kina si Roger Digotib. Sa report live dira sa may Northern Negros. Uti-uti man kadlaw si Ronnie Gordon. Pa makuno yan nga tuyo. Naman si Eljon na Marshall. Uti-uti man sa kadlaw. Kami lang din ang mga Marshall Gomez family sa Barangay Salvacion, Banwasang, Morsya. Greet ko lang husband ko, happy Golden Day. Pamilya Solinap, Haleco, kag Kasipi, and Juarez. Nagapamati gidira sa Abkasa. Alin kay Nene V. Ang report na si Roger Gutib, giradulong si sa Kalawansang MyTC. Ang alkalag. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila count
counterpart sa Senado nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa Kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa Galing kay Juan Miguel Digumon ang Panamyaw. Bao, pertiyan. Sakay nung Bobby Munoz and family dire sa Talisay, may gabigid, no? Bobby Munoz and family sa Talisay, Barangay Montivista, Tamyaw ko lang. Alin kay Jong Bautista. Sige. Dara sa Mulo-Bulo, pamilya Soriano, halin kay Donald Soriano. Reagan man siya, ga-monitor gid siya. Salamat kita sa inyo ng pag-monitor. Tanya Ramos, mayong kabigi dira sa inyo. No? Kamayon lang dira nga pag-paurok-urok. Pamati, ha? Kay Kwanda o, kay sino kanina? Kay Mike Kachombo Queenie, may gabi, no? Kay Sir Frank Francisco, may gabi kay Sir Frank Francisco and family, kay Mike Camacho Queenie. Nagpaurok-urok kid sa Action Night Patrol. Balik na ton, balik ka report na action dyan, pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Ang balitang ito. mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang Kamara, wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa Kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo,
Nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsok's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaulog na ngay sagsag ang mga kaintangan. Responsable at ang balita padayon na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palangga mga itang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik din sa tumalagan, balikan ta si Aksyon John Diaz. May gabi dira kay Rosalita Valencia, no? Rosalita Valencia. Para pag monitor pa sa atong sininga pagpangalagad, no? Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo!
Action Night Patrol Field Report. Yari si Action John Diaz sa final report sa Patrol 2. Action John, please come back. Action update sa mga nagkapalagi ng mga pareso sa Negros Occidental District Jail. Sunod rin kay Police Major Himino sa Talisay City PNP. Nga sa karon ng mga intel operatives sa ginamang sa Talisay PNP ang nagahulag talaga conduct sa manhunt operation. Kaya gin-pull out na niya ang pinaka-personnel sa Talisay sa pag-conduct ako ng paglagas sa action sa isa ka mga sa duha kaya nabilin pa nga mga iskape o kung kapalagyo na sa NODJ action na Erika. According to kay Mino, at hindi ba nag-confirm kung harap pa sa area mismo, ining ginalagas nila nga wala pa nila identify kung sino ini, pero pilarson ini aligasyon nila action Erika. Kaya natiruan nito na rigdan nga manhunt operation man sa San Fernando sa may syudad ng Talisay. Ang magdarin ni Mino, sa karon, ginating wato nila nga masulod pag nila ang pila ka mga asyenda dira mismo nga sa kaiping nga lugar kag gina-check pa nila no ang detalye action Eric para makit angked sa area mismo. Sa karon ang interoperative sila nagasigilibot pero gaayo sila sa kooperasyon sa publiko basta pa yung makitaan sa may mga sightings bala. Pero sa pagpati naman rin Attorney Jairus Duilio, ang spokesperson sa Bureau of Jail Management and Penology 6, ang ilang pagpati dari wala kanina nakapalayo gida ang mga nagpalayo tinaligdan nga sa mga action Eric kag ilagay ginapatiyan may mo nga kod ka sige pa ni ang manhunt operation madakpan gid ining duha ka mga persona action na Eric. Sa piyak kabahin ito na kita sa kanag itong kaso nga robbery at mga bata sang pastor nga nagpangawat sa sulod sang isa ka simbahan dra mismo sa area sang Purok Masinarondon, Barangay Punta Taytay, Surad sang Bacolod. Robbery giling kaso nilagyan pasaka batok kay Aris Puerto, legal ang edad, residente sa Barangay Mailom, Surad sang Bago. Naibaluan, ngayon sa at-large sa kung nagkaparagyo, Action Erika, pero ginapayagi nila sa regular filing ang pagpasaka sa nagkakaigo ang panumbungon. Kung madumduman natin, tuliligtan niya sinimana, nakibot ng mga residente sa lugar, kaya ginsulod, ining simbahan ang True Life Ministry sa Purok Masinarondon, Barangay Punta Taytay, gingkawat to ang isa dari Calzico o kan acoustic guitar yang nga nagabalot 8,000 pesos, audio mixer nga 5,000 pesos, TV monitor nga 5,000 pesos action Eric. Pero kinala nila yung biktima kay mismo ang tagreklamo ang nakakita ko naka-identify sa iya action na Eric. Balik nagikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. So nasusunod sa action sa Bacolod Action Radyo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Night ka. Salamat kay Action John Theriabet ang kabagusan nga pagpangalagad sa inyo palatuntunan Action Night Patrol program. May gabi dira sa kay Darling Macmores sa Orlando, Florida, USA. Oxon family sa Barangay 26 kinatamyaw lang kag si Quantiglio si Ma Teresa Di Roque patamyaw man happy listening no. Opo diri sa Tuma Patrol, Unit Reporters in Action nga nagpalagay ko gabi Action John Diaz, Roger Gutib, Action Papang Nixon Tama mga piloto sa Patrol 2 Cruiseman Patrol, News Center Action Eden Abuso, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pasor, Backup Security Guard Tunog Banwa, Back to Back kay Security Guard Company with IT Expert Action JM Baikin, Transmitter Control Tower, Barangay Tulog Sunod sang Bago, si Broadcast Engineer Edward Balico, sa mga Station Manager Action na Magbanwa, Production Chief News Director, Rex Cantong, ang inyo alagad ang Kurban Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbano na kasiling salamat kay si Mapamati. Hasta la vista. Ayaw magkalipat antes magtulog magpangamuyo. Sa iyo pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog kwerpo sa Action Radio Bacolod. Happy weekend! Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.